Lepas. Gantian kau, Pek. Idak lepas. Weh, Fadil, balik sekolah ye? Ya. Minta es sedikit, boleh dak? Boleh. Weh, makasih, Dil. Ah, minta dikit tak? Haus jugo aku. Boleh dak, Dil? Boleh. Pek, ah, minta, Pek. Es kami habis. Nih, kok ganti kok, Madon. Dih, awak kau jugo minum kau ni, Pek. Sudah, sudah, sudah. Fadil jangan nangis lagi, Dek. Tadi beli esnyo di mano? Agek ganti. Warung Pak Wauban, ah. Wauban beli es. Nah, rezeki. Ini punyo Fadil tadi, ye. Fadil baliklah, lagi dicari Ayu. Terima kasih. Enak, eh? Tapi duitnyo belum. Oh iya, maaf, lupo, Wak. Mano duit kau, Pek? Nah. Dan. Baik dulu, Bang. Woi, kebiasaan budak ni. Pek, babin setel ke pucuk, Pek. Mana?